Аявлу дин къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, эсгерме сюебиз: инсан нечакъы яман юрюй буса да, яман ишлер этип, яхшы ишлени этмеге унутмасын. Я мен булай да яманман, менден не бола деп, яхшы затланы савлай къоюп къоймасын. Ва инсан нечакъы яхшы буса да, мен кёп уллу яхшы затланы этип тураман, бу аз-маз яхшы затланы мен этмесем де, меники оьте деп де ойлашып къоймасын. Даим инсан къоркъувда турма тарыкъ. Яман зат эте буса да, дагъы да ажайып, нечакъы яхшы затлар эте буса да, къоркъувда турма тарыкъ. 10 керен гьажгъа барса да, бир де ачмай ораза тута буса да, даим жамаатлагъа юрюп тура буса да, шо да къоркъувда турма тарыкъ, шо гюнагь ишлер этеген адам къоркъагъанда йимик. Неге тюгюл эсе, шайтан огъар да гирме бола. Яхшы адамгъа башгъа якъдан гире, яман адамгъа башгъа якъдан гире. Яхшы адамгъа гире, юрегине уллулукъ гелтирип къойма бола. Оьзю этеген заты булан макътанма бола. Оьзю этеген затын Аллагь учун этмей, гёземеллик этип къоюп бола. О кюйде яман затлар этип турагъан адам да, ону да шайтан: «Сени ишинг битди, сагъа болагъаны болду, сагъа тавба этмеге геч болду», — деп, ону да бир якъгъа багъып, умут уздуруп, ону да адашдырма бола. Нечакъы этеген ишинг аз буса да, сен шону Аллагь учун герти кюйде этсенг, Аллагьу Таала ону уллу этежек, кёп этежек. «رب درهم غلبت ألف درهم» деген. Нечесе диргьамлар бар, бир диргьам оьзю буса Аллагьны янында 1000 диргьамдан эсе кёп болуп табулагъан зувабы деп айта. О саялы сени негетинг, юрегингдеги, огъар къарай Аллагьу Таала. О кюйде гьадислерде айта, бир-бир адамлар къыямат гюн гележек, оьзлени яхшылыкълары тавлар чакъы кёп бар, амма Аллагьу Таала шо этген бары да яхшы затларын шо гюнню шавласыны чанг нечик бола, هباء منثورا этип къоя дей. Ёкъ этип къоя. Не затдыр себеби? Шонда да Аллагьу Таала шо адамны юрегине къарагъан. Шо не негет булан этген? О саялы санлар булан этеген затлар башгъа, юрек булан этеген зат башгъа. Экиси де бир-бирине къыйышса, о заман Аллагь къабул эте. Санлар булан этип, юрегинг таза болмаса, ону Аллагь къабул этмей. Юрегим таза мени, мен намаз къылмасам да, мен ораза тутмасам да десенг, ону да Аллагь къабул этмей. Юреги тазалыкъны аламаты тюз юрюмекдир. Аллагьу Таала Къуранда айта: «إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين». Гьей пайхаммар, дей, сагъа биз Къуранны тюшюрдюк герти кюйде, герти зат булан. Сен Аллагьгъа къуллукъ эт, Аллагьгъа къуллукъ эт санларынг булан, тилинг булан, гёзюнг булан, къулагъынг булан, مخلصا له الدين. Муна, юрегингден таза, халис кюйде деп, ону да Аллагьу Таала къошду. Янгыз ибадат этген булан болмай, юрегинг таза Аллагь учун болмаса. Гёземелликден тайып. Неге тюгюл эсе, сен гёземеллик этеген адам, яда адамлар макътасын деп, олар сагъа бир зат да бермей ахыратда. Дюньяда сени макътажакъ, сагъа арив назмулар айтажакъ, яда буса саринлер айтажакъ, амма ахыратда ону пайдасы болмажакъ. Неге тюгюл эсе, масала, булай енгил масал алып къойсакъ, гьали усталар тутду чыр ишлемеге. Олар буса мени чырымны ишлемей, о ердеги башгъа адамны бавунда чыр ишлей. Огъар гьакъ бережекменми? Аллагьу Таала да шолай, оьзю талап этген затны сен Аллагь учун этме тарыкъсан. О бириси адам айтажакъ: «Мен сагъа неге берейим? Мен сенден талап этмегенмен муну», — дежек. «Магъа сен ишлеген зат тарыкъ да тюгюл эди», — дежек. «Сен магъа дагъы да буршав этдинг», — дежек бириси адам. Шону йимик Аллагьу Таалагъа къуллукъ этеген затны бир Аллагь учун этилме тарыкъ. Аллагьгъа багъып. Гьали мен хабарлама сюемен, Къади Ияз, ёл гесивчю. Ёл гесивчю деп айта, сапар чыкъгъан адамланы, караванланы алдын алып, шоланы малын, матагьын урлайгъан адамлар. Оьзю буса ахырда бир Аллагьны уллу валиси болуп, уллу алимлерден болгъан адам бар, Къади Ияд рагьимагьуллагь. Бугъар Къади Иял деп ат да къойгъан, неге, алимликден, динчиликден башчылыкъны алгъан саялы. Оьзю буса ёл гесивчю болгъан башында. Бир гюн шу Къади Ияз шолай адамланы тонамагъа чыкъгъан, эшитген о адамланы сёйлейгенин: «ابتعدوا عن هذا المكان». Я, шу ерден тез гетигиз арыгъа деп сёйлеген бир-бирине. Шу ерде Иял деген гиши бола деп, бир бору болагъан ерде, малланы борулары бар, нечик тайдыра. Тез шундан гетигиз дей. Бу ерде Ияз сизге къаршы болса, ондан бирев де къутулмай деген. Ону булан ябушуп да, къачып да къутулуп болмай, гючлю адам, ишин башлагъанда ахырына чыгъагъан адам. فلما سمع خوف الناس. Бу Иял эшитген заманда оьзюнден адамлар къоркъагъан кюйню, оьзю оьзюгер сёйлеген: «Я Иял, шу гьалда адамлар къоркъув гийире къоямы? Атынг эшитсе де адамлар къоркъагъан кюйде». Иял бир юртгъа гелген деп хабар болса, шо юртну эргишилери де, гьатта булай милицияда ишлейген гьакимлери де къоркъа болгъан деп айта. Шо гече юхусу гелмей болгъан, парахат, олар бизге геле аламы экен шо Ияз деп. Гьатта къатынлар яшларын къоркъута болгъан, гьали бабав геле дегенде йимик, бизин заманда. Иял гележек, гьали Иял деп. Шолай аты чыкъгъан адам болгъан, шу уллу алим адамны башлап. Пачалар да къоркъа эди, простой адамлар да къоркъа эди. Къара, ахыры не болгъан. Шо ерде: «Есим Аллагь, мен сагъа тавба этдим», — деген. «Шулар менден парахат болсун адамлар», — деген. Сонг олагъа да булай, оьзлеге де айтып: «Шо сиз къоркъагъан Иял менмен, къоркъмагъыз, мен тавба этгенмен», — деп, гьатта оьзлени тарыкъ ерине де алып баргъан деп айта. Яхшы, гьали мунда биз башында айтгъан затгъа къайтма сюемен. Бу хабарны, бу яман адам тавба этмеге себеп болгъан не затдыр? Бир амал болма тарыкъ, Аллагьу Таала муну тартгъан оьзюгер, оьзю этген зат саялы. Бир-бир адамлар яхшы затлар эте туруп, Аллагь оланы: «Гьа, сен кёп яхшы затлар этдинг», — деп, Аллагь оьзюгер ювукъ эте. Бир-бир адамланы Аллагьу Таала бирден, бир аз затдан оьзюгер тартып къоя. Гьали бугъар алимлер сорай, адамлар сорай, тынглайгъанлар: «Гьей Ияз, гьей бизин алимибиз, шайхыбыз, сен тавба этмеге не зат себеп болду? Шо сёзлер сагъа юрегинге асар этип къоймагъа не зат себеп болду? Шулай къатты адам эдинг, языкъсынмай эдинг. Эни шо ерде шолар айтгъан зат не уллу юрегинге тийип къалды, — дей, — сен тавба этеген кюйде?» Айта тура, себебине къарагъыз. فقال, айтды дей: «والله إني لأعرف سببها». Мен билемен, деп айта, шо ерде мен тавба этмеге себеп болмакъны себебин. «لقد مررت في سوق البطيخ في بغداد». Багъдат шагьарда харбуз сатагъан базардан юрюп бара эдим. «فوجدت ورقة من المصحف في الطريق». Шо ёлда Къуранны бир бетин тапдым, къагъызын. Ташлангъан. Адамлар таптап айлана уьстюнден. Шону гётереген адам ёкъ. «فانحنيت عليها», мен шондан тайып, «وأخذتها», шо Къуранны къагъызын ерден алып, «فوجدتها متسخة», шо Къуранны къагъызы насгъа батгъан эди, дей. «فمسحتها», мен шону сибирдим. «وذهبت على بائع الروائح», арив затлар сатагъан адамны янына барып, мени булан бир диргьамым бар эди, деп айта. «فاشتريت به عطرا», миск ийис этеген арив ийисин де сатып алып, «وعطرت الورق», шо Къуранны къагъызын арив ийислер сюртдюм, деп айта, Къуранны. «ووضعتها في شق مرتفع في جدار», бир тамда гётерип, адамлар таптамас йимик ерге салдым. Муна этген амалы, къара. Нечакъы яман буса да, яхшы затны этмей токътама. Балики, шо яхшы затынг булан Аллагь шо себепли сени тартып, оьзюгер ювукъ этип къоюп болур. Сен билмейсен, къайсы амал булан Аллагь сени къабул эте. И сен билмейсен, гюнагьлар этеген заманда да, къайсына Аллагь бек ачувланып, оьзюгер тартып къоягъанда йимик, Аллагь сагъа бир уллу балагь салып, сени болмайгъандай этип къоюп да бола. О саялы Аллагь яшыргъан, бирев де билмей, къайсы амалны этип, къайсы яхшы затны этип, Аллагьны разилигин алып къоюп бола, къайсы яман амалны этип, Аллагьны ачувун алып къоюп да бола. О саялы яман затлардан сакъ бол, болгъан чакъы яхшыларын кёп эт, билмейсен къайсыны Аллагь къабул этегенин. «والذي نفسي بيده», дей. Бу не биле шо затдан болгъанын? Дагъы да башгъа заты болмагъанмы этген яхшы заты? Муну ант эте тура. Мен шо ишни этген заманда, дей, لقد سمعت مناديا, мен бир тавуш гелди магъа, дей, тавуш эшитдим. Айтагъан: يا عياض, гьей Ияд, لأطيبن اسمك كما طيبت اسمي. Мен сени атынгны гьали арив этермен, гётерермен, абурларман, сыйларман, сен мени атымны сыйлагъанда йимик деп. Аллагьу Таала валиден эшитгенми, малайикден эшитгенми, тек тавуш эшитген. Аллагь сени сыйларман деди. Сыйламагъанмы Ияд? Нече юз йыллар гетип тура, гьали де ону абуру да бар, сыйы да бар, огъар дуа да этебиз, Аллагь рази де беребиз айтгъан гьакъыллы сёзлерине, къойгъан илмуларына. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Аллагьу Таала айта: ким Аллагьу Таала абурлагъан, сыйлагъан затланы абурласа, шодур Аллагьдан къоркъмакълыкъны аламаты. Масала, межитде гёрдюнг насны, шону гётерип тайдырдынг. Булай аз зат болуп гёрюнген булан Аллагьны янында уллу, неге тюгюл эсе сен Аллагьны межитин тазаламакъ негетинг болду. О кюйде Аллагьны уьюнде сен тюкюрюп къойсанг бир тамына яда бир халисине, ону булан сен Аллагьны ачувун алдынг. Тюкюрмакълыгъынг гиччи буса да, Аллагьны ачувун алмакълыгъынг уллу болду. Гьар затгъа къарама тарыкъ, сени юрегинге къарай Аллагьу Таала. Не негет булан этдинг? Ону Ияд гётереген заманда, о кагъызны гётерегенде ону юрегинде ёкъ эди: мен муну гьали гётердим, мен муну адамлагъа айтарман, муну булан мени къыямат гюн болгъунча адамлар бу хабарны эсгерер деп ёкъ эди. Шо ерде шо бир Аллагь учун деп этип къойду. Тек адамлар сорагъан заманда, не себепден тюзлендинг деген заманда, мен шо ерде бир яхшылыкъны этген эдим, Аллагьу Таала мени юрегимни кёп узакъ къоймай ачды, эс тапдырды, бирев себеп болуп. О адам себеп болмагъа себеп болгъан зат не затдыр? Шо башлап этген оьзюню яхшылыгъы. Аллагьу Таала шолай яхшы зат яхшы затланы тарта деп айта. Адам бир яман зат этсе, арты булан дагъы да яман затлагъа тарта деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу Иядны абурлагъанда йимик, сыйлагъанда йимик, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин де сыйласын, я Аллагь. Шу Ияд яшыкъын таза Аллагь учун этген амалы бар йимик, бизин де шолай кёп амаллар этмеге Аллагь бизге де насип этсин, я Аллагь. Гьали къарагъыз. Гьадислерде бар Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны: «إن الله أخفى ثلاثا في ثلاث». Аллагьу Таала уьч затны уьч затны ичинде яшырды дей. Уьч затны уьч затны ичинде яшырды. Биринчилей, أخفى رضاه في طاعته. Оьзюню разилигин оьзюгер ибадат этеген ишлени ичинде яшырды. Не затны этип Аллагьны разилигин алып къоюп боласан? فلا تحتقرن طاعة ما. Бир де шу башлап айтгъанда йимик биз этеген ибадатланы, я, муну этмесем де ярай, башгъа, ондан башгъа беш намазым этемен, ораза тутаман деп, шолай эсгик гёрюп къойма дей. Кёплер бар, беш намазын да къылып, ораза тутуп, ахырда жагьаннамны теренине гиреген. Неге тюгюл, шо намазы шону булан адашды. Шогъар аркъа таяды. О саялы ит, масала, бир адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарлай, саякъ айланагъан адам болгъан. Оьзю де пустынядан юрюп барагъан заманда бир къуюдан, колодецден оьзю сув ичип чыкъгъан деп айта. Чыкъгъан заманда къыр ягъында колодецни ит болгъан, тилин де чыгъарып, нечик айта, сувсаплыгъына гьасирет. Ону о адам гёрюп, тюшюп шо къуюгъа, оьзюню шо мачийи булан, туфлиси булан сув алып, шо итни ичирген деп айта. Шо себепли шо адам женнетге гирди дей. Эй, шо себепли дегенде, дагъы этген яхшы амалы болмагъан деген зат тюгюл. Шо биз айтагъанда йимик, шо итни ичирген заманда Аллагьу Таала шону юрегине рагьму салып, шону юрегине иман салмагъа себеп болуп, шо адам Аллагьгъа къайтып тавба этди дей. И сонг женнетге гире. А бир башгъа адам, бир къатынгиши, бугъар геле экинчиси, уьч затны экинчиси. وأخفى غضبه في معصيته. Аллагь оьзю ачувланмакълыгъын оьзю этеген гюнагьланы арасында яшыргъан. Къайсы? Зина этгенде геле аламы сагъа уллу балагь? Яда гишини артындан сёйлегенде гелеми? Биревню мысгъыллагъанда гелеми? Пешемей къойгъанда гелеми? Яда бир гьарам затны алып къойгъанда гелеми? Яда биревню юрегин ачытдыргъанда гелеми? Шу Аллагьны ачуву дегенде азабы геле къалмакъ. Къайда экенин билмейсен. Муна гьана бу къатынгъа гелген затгъа къарагъыз. Аллагь оьзюню ачувун яшыргъан, этилеген гюнагьланы арасында: «فلا تحتقرن معصية ما». Гюнагьны пешемей къойма деп айта. Аз зат деп айта. Бир къатынгиши жагьаннамгъа гирди дей. О жагьаннамгъа гирмеге себеп болду бир мишикни, мишикни заты. Жан чы, Аллагь яратгъан. Шону гийирип бир ерге бегитип, не сув бермеди, не аш бермеди, не о мишикни къыргъа чыгъып, къырдан чышкъанлар бармы, башгъа зат, оьзюню ризкъысын тапмагъа да къоймады, бегитип къойду. Шо себепли жагьаннамгъа гирди деп айта. Нечакъы садагъа этсе буса да, ораза тутса буса да, Аллагьу Таала шо ерде юреги рагьмусуз болгъангъа шогъар, шо жангъа языкъсынмагъангъа Аллагь ачувун тийдирип, жагьаннам, жагьаннам аз затмы, къардашлар? Жагьаннамгъа секундгъа гирип чыкъсанг, дюньяда лап арив яшагъан адамны бары да дюньядагъы леззетлерин, алгъан затларын шо секунддан унута деп айта. Шолай ер жагьаннам. Не зат саялы гирди? Мишик саялы. Уьчюнчюсю де: «وأخفى أسراره في خلقه». Оьзю яратгъан халкъны арасында да оьзюню сирруларын яшырды дей. Ай, тайналарын. Биревню де пешемей къоюп болмайсан. Ола, бу алим адам, бу гьаким адам, булагъа абур этемен. Бу не затдыр, чернорабочий. Бугъар не айтса да ярай. Бу кимдир, мени къуллукъчум, яда буса бу не затдыр деп, шолай сен гёрюп шону пешемей къойсанг, о вакътиде де бил, Пайхаммарны гьадиси бар: «رب أشعث أغبر». Нечесе чангъа батгъан, талгъан адамлар, пешемейген, санамайгъан адамлар бардыр деп айта. «لو أقسم على الله لأبره». Эгер Аллагьу Таалагъа айтса: «Я Аллагь, шу гьакимим магъа шулай этди, шу адам магъа шулай этди, Аллагь, сен шугъар шулай эт», — десе, Аллагьу Таала шу айтмакълыгъы булан Аллагь шону айтгъанын болдура деп айта. Лап шу сен пешемейген адамдан бек къоркъ. Неге тюгюл эсе, о сен пешемейген адам, о ялбарма, тиламагъа, айтма адамы ёкъ. О бир Аллагьгъа гётерип: «Я Аллагь, мени гючюм чатмай, сени гючюнг, къудратынг гёрсет», — деп Аллагьгъа тилади. О лап да гючлю Аллагьгъа тилади. Амма ёлдагъы бир спортсмен яда гьаким адамны танышы бар адам, о Аллагьгъа аркъа таямакъдан эсе, оьзюню къурдашларына, гьакимлерине аркъа таяй. Аллагь оланы ишин олагъа къоюп къоя. О саялы герти кюйде Аллагьгъа таянагъан адам, ону гючю кёп бола. О саялы зайыпланы, пакъырлардан бек къоркъугъуз деген. Аллагьу Таала, я Аллагь, магъа да ва сизге де тавфикъ берсин, я Аллагь, этеген амалларыбызны таза Аллагь учун этмеге, аз деп, кёп деп къарамай. Шу ваъзаны шу калималар булан битдирейим. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.